pemerintahan lemak. Karya, wong siru galak dah ngomongi. Nah, budak ini minta kiss me aku biar aku teriak ke. Nganggu bae aku ni. Tahu aku tuh lagi besentaan. Lagi Beniami deh. Oh. Kira lagi besentaan. Minta satu kiss me coba sama Beniami. Katanya tadi lagi main ini. Sentaan katanya lagi di pucuk perut. Mak mano? Sempalke gek mulut tu. Iya, sempalke lah, make kiss me tapi disempalke. Tapi jangan panjang nian, Kak. Men panjang nian dak sesempel, mak mano? Dak lemak main Yami. Main apo lemak? Lemak main Yami daripada Grady. Main kudo anjing. Main kudo. Iyo lah pernah main kudo. Lemak barang tu. Besak, panjang. Doggy atas senap. Kepanjangan igo. Bodoh. Bahasa Indonesia dong. Di sini nih karena banyak orang Palembang, jadi aku pakai bahasa kerajaan, geng. Gitu. Hai sayang, iya. Lah iyo. Lemak katenyo lah pulo. Amen idak lemak, yo buangke bae. Lemak woi doggy, itulah panjang. Sampai ke mano-mano itu. Alah, palakku pening. Palembang di mano? Di Plaju. Karya, Big Queen. Oi, Kak Aryani kau lah didoake Big Queen. Diam bae denyo, tarik si semongko, kacau umaknyo. Kobojes ni awak wong kayo tapi dak nyawer. Kobojes. Lah belari apo Kobojes ni? Caknyo belari dio ni. Nah, nah. Lah iyo, kasih kiss me cepat lah. Mang Arya ini kau. Thank you, Bang Bang. Berkah selalu, makasih banyak, Kak Bambang. Salam kenal, Kak Bambang. Wah, bukan lagi. Jangan lupa di-follow, geng, Kak Bambangnya. Aku mau Bang bangkrut. Muah, cepet basah nih. Jangan cepet basah dong, gak enak cepet basah tuh. Thank you. Jangan cepat basah dong, gak enak cepat basah. Kerja di mana, Yuk? Kerja di suatu tempat yang tidak diketahuin orang. Pepet, iya, privat. Thank you, Bang Bang, salam kenal ya. Goyang dong, lemak basah. Oi, dak lemak basah tuh. Dek, gimana bisa 3 juta? Apa yang 3 juta? Thank you, Kak Raden. Berkah selalu, makasih banyak, Kak Raden. Salam kenal, Kak Raden. I'm coming. Oke, Palembang di mananya? Di Plaju. Aat. Mantap. Bukan lagi geng, geng. Mantap dari Hong Kong. Lemak lah basah daripada goyang. Mano tau, mano tau biso main tempat kerjo kau. Gilo, lah dak waras pulo, mak dak kena main di tempat kerjo. Di situ kan pecat langsung. Baby Bo. BOO. Mbak, udah basah, Mbak. Apanya yang basah? Kok tahu? Anjing. Sedang sayang-sayangnya diriku engkau tinggalkan. Apo sih kalian ini? Ah, nambah pening bae palak aku nak nyebut-nyebutnya goyang. Iya. Enak tuh di Neneng. Kok Neneng? Nggak goyang nggak asik. Kalian nyawar aja kagak. Masa sih aku harus goyang? Kalau disawer aku goyang, geng. Namanya juga kerja. Raja Sawer mana? Mana Raja Sawernya? Panggilin. Nggak ada yang nyawer. Gimana sih kalian ini? 800 lebih loh viewer, tapi nggak ada yang nyawer. Bodoh-bodoh. Woi, berisik. Dak galak. Ah, men belum dikasih kiss me, aku masih tetap berisik. Kiss me dulu. Kak Yani Palembang di mana? Plaju, Kak Gidamar. Hai, Kak Arya. Biarlah, biar wong denger galo, biar aku disawer sama Kak Arya. Pokoknya aku nak kiss me. Nah, dak denger Kak Arya nih. Aku teriak lagi. Bang Kipor, luruh ke kebun ini. Kak Arya, dengerin dulu. Aduh. Itulah kan melemah. Lemah syahwat aku dibuatnyo. Bang Udin. Sawer Bang Udin. Emang ada Bang Udin di sini nih, geng? Budek kakak. Oh, budek ya. Berisik berarti kupingnyo. Ya sudahlah, kalau memang berisik. Dak lagi aku nak ngomong-ngomong, nak ngoceh-ngoceh, pening pala aku. Kak Arya, please. Ya sudahlah, dak jadi be aku nak minta sawer. Betino berisik nian. Waduh, aku dikatonyo betino berisik nian. Ah, emang dari tadi mak ini terus? Emang aku ni berisik apo? Basing bae. Hai Dedek, hai wong kito galo. Iya, jangan be wong kito gilo yo. Hai juga Kakak Yunus. Kito lanjak ke, bukan lagi. Suara cempreng teriak-teriak pulo. Ya sudah, oi dah, laju. Itulah kan. Suara cempreng teriak-teriak pulo. Ya sudah, oi dah. Iyo, memang kamu nian. Ini bagus pulo filter di Instagram ini. Kak Aryanina. Halo. Eh, ini aku PK beneran. Tolong matiin. Oh, PK beneran? Aku PK beneran. Iya. Bodoh-bodoh wong tu. Bodoh. Kak Arya. Kan Kak Arya ni. Itulah bencinyo. Aku kapan aku teriak-teriak, dia omongin cempreng, ganggu dia lagi main. Lagi besentakan kali dia ni. Makonyo dak galak diganggu. Wong Palembang, iya wong Palembang. Tapi wong Palembang ini agak gilo. Beda daripada wong Palembang lainnyo. Wong Palembang lainnyo agak waras. Aku ni agak gilo, geng. Jadi, men kalian nak berteman sama aku, payo, dak galak sudah. Admin jarinya sampai keriting, bungkam banyak orang. Itu kerjaan Bang Ipor. Ah, iyo. Karena Mang Edi dak katek, di sini dak katek galo wong, cuman Bang Ipor dewek. Diriku engkau tinggalkan. Kau uwong mano? Kiro-kiro uwong mano? Goyang senggol, goyang senggol, oh asiknya. Goyang senggol. Cantik digoyang-goyang boleh. Kak Arya, dengar yo. Kak Arya, men aku dikasih kiss me, aku begoyang-goyang. Mak mano? Tapi agek 2.15, 21.15. Kamu Palembang di mano? Aku di Plaju. Halo, bilo host Mimin gajian? Yo, iyo eh. Hai Kak Lat Lejat. Kayak orang Lembak. Maksudnya, Bigo TV naik jadi 32. Yo, Bigo TV tuh spender-spender redup yang dio nyamar. Mantan banyak di situ tuh, spender-spender redup ado, dio make Bigo TV jadinyo. Hai Kismot. Lanjak ke lah, katonyo. Apo yang nak dilanjak ke? Mano kito? Bukan lagi Koping Ho. Kemano lah kiro kito? Koping Ho, budi ke. Lah iyo nian, spender-spender redup, jingok lah. Kau tanyo lah. Bigo TV, kau spender-spender redup. Makonyo kau make Bigo TV kan?